Құрбан Өмір 1932 жылы Ғолди шәһрінің Қазанчы мәхәлесінде туғылған. 13 мұқам вә оның нәғмі мәрғұлларын орындашта өзіге хас алахидлік яратқан. Көптеген юртланың ерлік халық ахаңларға пішіп чалғычы. Құрбан Өмір, Бұлбұлым, Әләмма мәрғұлы, Ва Дариха мәрғұлы, Амрықым, Қашқар кечісі, Çin bulak katarlık nurgun ahanlarını icat kılgan. Абдурахим имин 1922 жылы Ғолди шәһрінің Орды мәхәлесінде туғылған. Ел халық нақышларын орындашта еңіліклерді яратқан атақлы нақышшы. Kuduyum dini ay kuyumdu
Сыражының Исраил 1927 жылы Голжы Нахисының Турпан Юзі есіді туғылған. 1955 жылы Аптоным райылық драмы үмәкі үйеткіліп, икай фильм «Босталлықты тәнтәні» вә драмылада асаслық ролланы орылыған. Кәлмеді яр қатарлық нақшы музыкиланы ижат қылған. Абдукереш Эли 1925 жылы Голжы шәһәренең Казанчы мәхәлләсендә туылган. У илі халық нақшыларыны орылашты өзге хас махаратке еге еді. У каккук, вәтінімні күйлеймен қатарлық нақшы музыкиланы ижат қылған. Oh.
Өсенжан Хасан 1930 жылы Голжи шәһәренең Су дәрвазы мәхәлләсендә туылган. У дутар ва искрипка чилишне өзиге хас юқары маһаратка иге чалгыч. Шундыйлар ил халык нақшларын вайыга яткызып орынлыгыч. Anımsa
Bizimnin ruh